Ciao Ale, ascolta, ho parlato col tecnico. Mi ha detto che le opzioni che possono essere scelte sono un po' complesse. Vuoi darmi un... They're more believable. They're more believable and they actually force, like, some actual nice. Ma io le do del tu o del lei alla Sechi, ti ricordi? Oggi sì, ci sono le night. Aí vai, metade de 2019. Dove va questa roba? Va bene qua? Der er jo ikke vand under jorden. Det er mudder. Så hvad, der er mudder, og så nedenunder, der... Vandet har været dybere før. Jeg ved ikke, hvad det er. No sé, pregunto yo. Porque me das por allá y sigues por acá. No sé, te pregunté por acá. It's free. It's free to go. I think so. I feel like I'm saying that. That's what I read. 5. Sì, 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 sì. Ciao. Ma varda che... Sì, ma xe dura sta però, eh. Oh my God. Anca tropi soldi sucede? No fa gnente, siamo comunque. Bridge, okay, or in the middle of the square. Gotcha. Okay? All right, thank you. No, no. About 10, 15 minutes. All right. Oh, ok. Perché 10 or 15 minutes, che lei faccia questo o questo, se lei ha paura, fa una cosa che seguisce di quello, seguisce di quello. Ah, es que se cierra. Hay que ver si esto sigue para allá. Déjame ver. Sì, però se non va, questa de ahí, cubre hasta la cafetera. Siamo qua. 10 bianchi. Allora, 11 cose. I do like a main meal here, look, so this one is, you know, those ones. Yeah, I just want like a little, like, you know, like the art. Just got one. 10. Dobrze? Nie wiem. No, allora, sta venendo avanti la signora. Ja, hè? DM en Sephora en Kiko. Maar waarom is het zo duur? I don't like the side. Stop taking it from the side. What's the point of asking? Nie ma kolejki. 每一个细节都要看。 Ustedes vayan a pasear y yo melhor. When Warsaw Republic. Na mesi, eh. Questo palacio, palacio del duca, giù contava. Vai, vai. Ah, però. Le hartjes opzij? Gewoon een bericht gestuurd. Ja! Ja! Zo was die papa.